O le autu o le aso pei ona i ai le Tusi Faitau Aso a Ekalesia, ua afio mai le Malamalama. Vaiaso ua mavae atu nei lona Aso Sa, o le autu sa tatou talanoaina, sauni le afio mai o le Alii. Aso ua afio mai le Malamalama. A o le matua e maua mai le tusi o la maua mai le tusi o Isaia, Isaia o le mataupu e 11, a o lo o i ai fuaiupu e 10 upu e faapea: O lea aso foi e tu mai ai le pogai o Iese, e fai ma tagavai o le nuu, e saili ia te ia o le pese, e matagofie foi lona malologa. Isaia mataupu e 11, a o lona fuaiupu. O lea aso foi e tu mai ai le pogai o Iese, e fai ma tagavai a nuu uma, e saili i ai le pese, e matagofie foi lona malologa. O le gagana le tautala ma faaaoga e Isaia, o le gagana faatagata galue i faatoaga. Gagana a le tagata fai faatoaga po o le gagana a le tagata fai lafumanu. O le uiga o lau faamatalaga, e malamalama lelei, e malamalama lelei Isaia i le natura o laau o le pao, ia e faapea foi i manu tatai, i natura o manu tatai, manu felelei, manu fetolofi. E masani ai la le perofeta Isaia, afai e silasila i le mataupu muamua, mataupu 11 muamua, fai mai Isaia, ae tupu mai le lalaau i le pogai o Iese. Tupu mai le lalaau. E malamalama Isaia i le natura o le laau, a oo ina tuu i lalo, tulou, a oo ina tuu i lalo le laau ona pau lea. E pala le laau. E i ai le laau e mamate atu ai ma ona aa. Ae i ai le laau e ola pea ona aa. E i ai la le taimi tatou te vaavaai atu ai, fai mai lea o Isaia, e i ai le taimi e toe tupu ai le tatou, le new shoot lena. E tupu mai ai le pogai lea. Le pogai lea o le laau e tipi i lalo. Ua pala le laau, a o le roots o le laau, o la e ola. E i ai la le taimi e toe tupu mai ai le new shoot lea. E malamalama foi Isaia i le natura o manu. E i ai manu e ola i luga o isi manu, pe aai le tino o isi manu. Ia pe o le leona, pe o le urosa, pe o le taiga, ma isi manu. Manu la e taua e tamaiti aoga, tamaiti lea feagai ma aoga o carnivores. O manu, they feed on other animals. They eat the flesh of those the other animals. A i ai foi manu latou te aai i le mutia ma le vao. Ia, e pei la o le povi, e pei o le mamoe, e pei o le oti. E ola ai latou. O manu la e taua e le faa-Peretania o herbivores. E aai le vaega lea. They feed on the grass and the leaves of the trees. E malamalama ai la Isaia. O le gagana la lea faafaatoaga e masani ai Isaia, lea la na fai mai ai Isaia, ua ia faatusa ai, o le toeaina lea o Iese, o ia o le laau. O le laau la lea ua mate. Lona uiga, afai e mate le laau faatusaina i ai, ua mavae atu le soifua o Iese. A o lo o ola pea le pogai. O lo o ola pea le pogai o Iese. Le pogai la lea, lea e fai mai ai le Tusitala, e tupu mai i ina le tatupu, e tupu mai i ina le new shoot. O le new shoot lea, fai mai, o ia o le Mesia. E tupu mai foi le pogai o Iese, le Mesia valoia, e fai ma tagavai a nuu uma. Manaia ia o le faaupuga a Isaia. E tu mai foi le aiga o Iese, po o le aa o Iese, le tatupu fou. O ai? Le Mesia lea tatou te faatalitali ai, le Alii o Iesu Keriso, le moemoe fou lea. E fai lena moemoe fou ma tagavai a nuu ese. Iese, o ia o le pogai, o ia o le tafue, e tupu mai ai le tatupu ola, e lauolaola ma lauusiusi. O le Mesia valoia, valoia e Isaia ma le au perofeta, a uta o le a fanau mai mo tatou tama. E i lona ua le Malo i ona ao le faaolataga. Fai mai loa lea, e fai la le Mesia lena ma tagavai. O le upu tele lea i ai, e fai ma tagavai. E lua mea taua lea i totonu o le matua. Muamua, e fai ma tagavai o le nuu. Lona tau sailiili po o le a le uiga o lenei mea upu, lenei upu o le tagavai. Lea ou te faalogo i ai le tatou pese lele e oo atu lava i le tele o aufaipeasu. Fai mai, o lenei tagavai, e le o se tagavai le mea lea. O lenei tagavai ua foai mai e lo tatou Alii. O le upu tagavai, o lo o faa-Peretania i le nuu tolu. O le upu muamua o le flag. O le upu lona lua o le flag, F-L-A-G, i lalo. O le fua, o le tagavai lena. O le isi fai mai o le banner. Ia o le isi fai mai o le ensign, E-N-S-I-G-N. Ae tasi lava lona faa-Samoa, o le tagavai. Ia lou tago lea faapea, ia, taatia ia la le mau uiga lavelave i se isi. I a talanoa nei i fuka faa-Militeli, na o matamatapesa ma filo i tumua ma maave ma nisi sa i Militeli e malamalama lelei ai i le mea lea. E le malamalama ai au i le mea lea. Ae taua lou faapea atu, o le fua o le Malo Amerika ma le fua o le Malo Tutuila ma Manua, o le fua o le Malo o Samoa i Sisifo, o le fua o le Sao o Toga, e fanau mai i le aiga o Iese, le Mesia valoia e fai ma tagavai, e fai ma taualuga, e fai ma fua taualuga, e fai ma fua o le saolotoga o nuu uma. Manaia ia o le faaupuga. Fai ma fua o le saolotoga. O le faailoilo o le fua o le manumalo, o le faailoilo o fua, o le faailoga o le saolotoga. Ua faasaolotoina mai ai tatou, a o le manumalo mai fita ma faigata, sa tauivi ai taitai o atunuu ma faigamalo. O le manaia ia o lou vaavaai i ai. E leai lava se fua ou te tilotilo, o la e faataatia a oo i aso tuugamau. E leai lava se fua ta te alu atu o la e taatia i luga o se tuugamau. E oo foi i nei fua, e leai lava se taimi ua ou tilotilo ai ua tuu i luga i se laulau lea. Leai. A le faatua e se pou, e sisi i luga o le pouni, e agiagia, e agiagia i le va o le lagi ma le lalolagi. Aisea? Fai mai le fetalaiga a lo tatou Alii, ia tuu le lavepa i luga le tuuga lavepa ia pula atu ai tagata uma. Aua le tuua i lalo. O Iesu Keriso, o ia o le malamalama o le lalolagi. O ia o le fua o le saolotoga e ao ina sisi faavaeloto i le va o lagi ma le lalolagi, e tilotilo i ai tagata uma i lena saolotoga na sau i ai Keriso. Fai mai le Atua Mose, se ua tigata lima i le oi o le nuu, ua feoti tagata i le gata uogo. Tago e fai le gata apoimea. A uma ona fai ona sisi lea ma tautau i luma o se maau. A ulutia le tagata i le gata uogo, tilotilo i ai ma tefa i ai, ua ola. O le tagavai o le olataga. O le tagata e ulutia i fita ma faigata, e tefa taulā i le tagavai, e ola. E ola ai le tagata. Le satauro o Keriso, le olataga na tuusao mai luga o le satauro, na tautau le va o le lagi ma le lalolagi, ua fai ma tagavai o le olataga. A tepa taulā i ai, fai mai Keriso, o le faatuatua mai ia te au, ola. E se le manaia. Le te ola a sisi le fua faavae le sisi le va o le lagi ma le lalolagi. Sa ou faitau foi ou fati atina nei i le taeao. Ou te musa e tautala i le mea lea la ou te le malamalama ai. A o le mea na ou faitau atu ai fai mai, tasi lea naunautaiga o le tagata o le militeli. A o le taua, e taumafai e ave le tagavai a lo latou atunuu e faatu i luga o le mauga. A le faatu i luga o le mauga, e faatu i luga o le tower. Aisea? Ina ia iloa e tagata uma le manumalo, le fua taualuga o lo tatou faatuatuaga, le Alii o Iesu Keriso, ua fai ma tagavai o lou soifua ma lo tatou O lona lua, o le Mesia valoia, o le Alii o le filemu. Fai mai le tala a Isaia, e matagofie foi lona malologa. Matagofie faapefea? E fi i le vesivale, e manaia, e matagofie, e aulelei. O le Mesia valoia, o ia o le Alii o le filemu. Na te aumaia le filemu i le lalolagi. Fai mai Isaia, o le aso e afio mai ai le Mesia valoia, na te aumaia le filemu, le filemu i le lalolagi. Ia, fai le atu toe silasila lelei i ai, na la ua faamatala mai e Isaia. Fai mai loa lea o Isaia, e le toe i ai se feua'i po o se feaina'i. E le toe i ai. E le toe i ai se feitaga'i po o se fetuia'i. O le best example o le mea lena, fai mai Isaia, e nonofo faatasi ai le luko ma le mamoe. Ia o le luko lea ma le mamoe lea. A ua taotooto ma nonofo faatasi. A ua tatou malamalama uma, o le luko, o le manu feai, o le fili lea o le mamoe. O le taimi a tilotilo atu ai le luko o le mamoe, o loko atu le apoa, pini. Ae fai mai, o le taimi e afio mai ai le Mesia valoia, Nonofo faatasi ai le fili ma le tagata filemu. Fai mai e taotooto. O lona uiga afai e taotooto, ina taotooto lava lea, ia talamua alii. Manaia lenei aso. E le toe i ai se feitaga'i. E taotooto faatasi le nameli ma le tamai oti. Ua uo. Ua masani. E nonofo faatasi le tamai povi ma le leona taanoa. E taitaiina e le tamaitiiti. Se vaai. E taitai e le tamaitiiti, o lona uiga e tai pei o Rino. E taitai e Rino le i tagata nei se vaai, e taitai e le tamaitiiti laitiiti. Ia a faapea la e taitai e le tamaitiiti laitiiti, avatu le tilotilo mai loa le manu feai i le tamaitiiti, puga mai. Ae fai mai, e taitai e le tamaitiiti. Le Alii o le valoia, o le Mesia valoia, na te aumaia le filemu i le lalolagi. E le gata i lena, fai mai, a o le tamaitiiti faatoa tea ma le susu, e tama e tuu atu lona lima i le lua po o le pu la e nofo ai le gata ua omo. Ae ataata mai le gata, ae sau lava le gata taaloalo i le lima, na te le aia, na te le utia, na te le faautia. Aisea? Auā ua nofo filemu mea uma. Talu ai lea, le Alii o le filemu. O lona afio mai, seia ia aumaia le filemu i le lalolagi. O le tala faasolopito o Iuta, ua matua leaga faia ai Iuta. Atu mai foi lea o le valaauga a Isaia. Ua tafea le utu o taufao. Ua tafea le utu o taufao. Ua faatafea Iuta. Ua faatusa e Isaia Asuria ma Suria ma Aikupito ma Papilonia o manufeai. Ua latou faasauā ia Iuta. Peitai o le afio mai o Keriso, ua ia mafai ona ia toe tuufaatasi. Aisea? Auā o ia o le Alii o le leleiga. O ia o le Alii o le leleiga na ia sau e faalelei i uso. Fai mai le upu e masani ai ia toeaiina, se taaalo lava tama a o le uso. O le taua ia. A fesili o fea mea sau ai upu lea, e sau mai i le tala lea. E taaalo lava tama a o le uso. E uso Aikupito ma Iuta. E uso Papelonia ma Iuta. The nation of Egypt and Judah are brothers. Ia fesili lava, faapefea iloa lena mea? Ia lelei. O ai foi le igoa o le tama a Akara? O ai? Luka Fefine. Isamaeli. Isamaeli o le tama, o le tama a le loomatua o Akara. A o Iakopo o le tama ai. Tatou te iloa. O le atalii o le atalii o ai? O Isaako. Na fanau e Isaako o Isamaeli. Fanau e Iakopo o le uso, tasi lona, eseese tinā. Isamaeli o le tama a le fafine Aikupito. Iakopo o le tama a le fafine Iuta. Po o fea lava la e fetauai ai, e tau lava tama, a o le uso. Le uso lea sa vaeseese, ua afio mai Keriso, seia toe tuufaatasi ma nonofo filemu. Auā o ia o le Alii o le filemu. Tagata, e le fou iā tatou lenei mea o le faatalitali atu i le Kerisimasi. Tatou faatalitali i le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi. Tatou te faamanatu pea i lea tausaga ma lea tausaga. Ia ua tatou sauni e faamanatu. O le faamanatu la mo tatou i lenei tausaga ma lenei aso, fai mai Ioane, ina teuteu ia e outou le ala o le Alii. E tau lea o le teuteu o ata loa. Aua le taeao le aso atu, tavae malama ma alia, se i le mafai nofo tulou le malu. Atu o se i fele le tatou palaau la i tua o le fasa. Tapena mea ua lata mai le aso fiafia. Fai mai lea o le tala a Ioane, ina teuteu ia e outou. Outou ma tatou. Teuteu le fale, teuteu le fanua, lea sa fai ananafi e Daisy ma lana fanau. I o ai aiga uma, teuteu, mea uma faamanaia. Ia matou mai loa lea teu. Ua ia teu atu, ola ola e le mea o le muli sikaleki. A o le tele o sikaleki e mumu a koi lipstick. Sorry. Ia ka ni e i fiu kanga kai ingi mua ko muli sikaleki. O aso ia o le ofisa. O na le feita o le president sili o le auso ia matou. Ia matou le aulaula. Aua foi na ua kia, ia togi atu, ia mai nai tinā o le auso ma le Peresetene Sili o le auso, ia tae i luga ma piki i luga mo sikaleti. O le matua fai tuu loa ma lau lau le taimi matua ia ika mo ia e leaga mo ia le mea lea. So se faaleleia ko mea sa. Ia la ia ko la lo le ka ki ko musikaleti au ko nge ko e le se mea ka kai musikaleti mea lea ko kui. Fai mai le tala, fai mai le tala a Ioane le Papatiso, ina teuteuia e outou le ala o le Alii. Faalaugotasi mea o lo o gaoa. Aveese le maatui ma le maga ma le maa faalaveaao. Faalaulelei le ala. O mea valuvalu ia tanumia ina ia faalaugatasia. Faalaulelei le ala. Aua ne i tuia le aao o le tatou Alii. Le a le ala. Lou finagalo ma lou loto. Teu. Teu o tatou loto. Ona tatou maua lea o se Kerisimasi sili ona fiafia. Agi le matagi ananafi i matou fale. Na e fai lau lauga ua ou faahuuika le Atua. Lava, lava. Ua leva ona ou fai atu, tapena le fale. Ou faasifasifaka ou faapea ua oso mai loa lava. Ia, le faatosotoso o fatuaga ona e olaga e faalii ai le taimi lou talavai. Faapea a leai le lauga lea tapena ua e afu. E le i leva lava tapena, o faasefasefaka maka mai, ua uma ona tapena. Lau loa to le kitchen. Ae kuikui mai loa ma le fale. Au tilotilo ma faapea, so se toeaina soli ai. Oso atu loa ma lama tatala ma le faitoa. Ua uma le faaulua la, ui talofa lau afioga i le Maopoopo. Le ala ua mai, le, o le afioga i le Maopoopo ai, le afioga e soli ai. Ou sau loa, ke oo mai i tautafa le pusa, sa la lafi ko le faitoa. Ma aka ai. Te me kia ka, e mai, laki. Ka, o sau soli ai ua uma ona tapena le fale. Ia, se manu e lauga mo foi tatou ai le ea ma fa ia, ua e laki. Teu, teu le ala. Teu le ala. Teu le loto, teu le fale, teu le uma. E faatali ai le afio mai o le Alii o le Kerisimasi. Faalaulelei. Ia, fai mai le tala a Isaia, ia, a Ioane le Papatiso, ina teuteuia e outou. E le o fai mai Isaia, Ioane le Papatiso, o lea la avatu e teuteu. A, ia o ai e fia sau e teuteu lou loto. A ma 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 na ka ma faapea, tama se pa koe teuteu lou loto. Au ia pa ke pe ia le mea ke o. E teu a le tagata ia lona loto. E a, ia maua le fiafia. Maua le fiafia. O tatou ia i aso fiafia. Aso Faraile na matou o ai i le party, le Christmas party a le aoga Aso Sa, faiaoga Aso Sa. Ia, na fai mai le susuga i le failautusi o le ta o le 8. E afa le 7 ae tatagi le telefoni ua ua oso ane lava ma lou ika. Nei ae fai atu i ai ia Atavae ma lana fanau topetope a lenei a gaioi malie fai teuga lava ia. O ka o kai. Matou te oo atu i o i le faleaiga i Sains, Sains o Sains. Ia, matou te oo atu i ai, o, ua le foliga lava faiaoga Aso Sa. Ua matua, ua le iloa se faifeau ma sona toalua le mea lea e oo. I laga tagata e le mafaufau. Fai mai Isaia, teu le loto. Teu le loto. O aso fiafia nei. E fia afio le Atua i le loto fiafia. Ae manaia ia le mea na matou vaavaai ai. E ui lava la i na mea, ia a faifai atu e talie, talie faapea o talofa e. A o le mea sili ona manaia i lau vaai, matou atu matuu i laau Kerisimasi. Oh God, ka se manaia. E tumu tafaoga, tutū e taavale i tafatafa, matamata, a ua malamalama atoa le aai o le tumu fagega. Matou o atu foi lea i luma i o i le ofisa o le DOE, taamilo ai le matou taavale i le manaia e oo i ina i le faletalimalo, malamalama atoa, e tumu i ai matamataga. Faapea, ese le taua o lenei Kerisimasi, le agaga o le fiafia. Teu mea uma, tapena le lotoifale, tapena le loto, tapena fanua ma aai, tapena tafafale. tapena auala, faalaulelei le ala e afio mai ai le Alii. E le tioa ona fai mai le autu, ua afio mai le malamalama. Faatusa i ai le malamalama o Keriso i le malamalama o moli o le Kerisimasi. E malamagia ai le lalolagi atoa, e fiafia tagata e o i ai, e matamata i ona matagofie, foliga na o le Kerisimasi. Le malamalama o Keriso, na te faamalamalamaina le lalolagi atoa. Fai mai le tala a Ioane, teuteu le ala. O lo o i ai le gasegase o Malo. Aafia lo tatou uso i Samoa i Sisifo i le faamai, a ua oo mai foi i Amerika Samoa nei. Ua tatou faafesagai ma faigata ma puapuaga. Uma ai le soifua ma le ola o nisi o fanau. Pole le loto. Tau mai o lo o faatupulaia pea le fuainumera. O lo o popole foi o tatou loto. Pe tua ma ni a lenei faamai. Tatou vaavaai i a tatou fanau o le tatou tofi. O vai la na fai mai ai Isaia. Tupu mai luga mai o Iese le lalau, e fai le tagavai, o le nuu saili i ai le mapusaga. Fanau mai le Mesia, fai ma faaolataga mo tatou. Le na ia malele ai luga o le sataua, ma ia faapea ane, ua fai lenei ma outou. O le tagata e faatuatua ia te ia, e ola. Matagaluega, tatou loto tetele i le Alii ma le malosi o Lona mai. O ia lava nei e fetalai mai ai. O outou uma e tigaina ua mafatia i le mea. O ia e mapu ma malolo i ai. Lalafo ia te ia. Tuutasi ia te ia. Mea tatou te puapuagatia. Tupu Amen. pe afai ua na o i matou. Matou te galulue foi, ae fai fua so matou faamoemoe, pe a aunoa ma lou fesoasoani mai. Le Atua mamana e, matou te tuku atu ia te oe o matou mafatiaga, mafatiaga o lo matou atunuu, Samoa i Sisifo ma Amerika Samoa, ua afaina i faamai matautia, maumau ai le ola o nisi o fanau. Le Atua e, seia e fesoasoani mai. A tusa ma lou finagalo, seia e faalaulaauina le soifua ma le ola o Samoa nei. Le galuega la alofa a le alii Kovana ma le Faigamalo Amerika Samoa, e ona feagai ai le aso ua mavae. Le Alii e ia e to faaua au faamanuiaga. Avea lea galuega laveai e ala i tupe ma meaai ma so o se ava, e fai ma fesoasoani i mafatiaga o lau fanau. Faamanuia galuega o lo o faia e fomai ma atunuu mamao, ia i ai lou lava fili. Fai lea ma faaola, fai lea ma vaa faaola, e faaolaina ai o matou tagata puapuagatia.